Evet, şimdi ekibimizin diğer bir üyesiyle birlikteyiz. Şule Hanım, eldivenlerinizi giydiniz mi? Evet. Harika. Nasıl gidiyor? Çok güzel bir projeye imza attınız hep birlikte. Evet. Kadınlar da denizde var dediniz. Valla çok güzel gidiyor. Çok anlamlı bir proje olduğunu düşünüyorum ben bu projenin. Şöyle işte deniz, yelken, tekne aslında her yerde var. Bunu yapabilirsiniz. Ama bunun içine bir de sosyal sorumluluk projesi katınca, kadın desteği deyince, yurtta barış, dünyada barış deyince proje başka bir şeye bürünüyor. Başka türlü bir anlam kazanıyor. Evet, rüzgarla, dalgayla, doğayla yarışırken ya da oynaşırken her neyse adı bir adrenalin yaşıyorsunuz, bir zevk yaşıyorsunuz ama bu içine bu sosyal sorumluluk meselesi girince başka türlü heyecanlanıyorsunuz. Yani bu sloganı taşımak, bunun ağırlığı kolay bir şey değil. Yurtta barış, cihanda barış, dünyada barış sloganını 44 gün boyunca taşımak, bu bayrağı her gittiğiniz yerde açmak, bu kolay bir sorumluluk değil. Bunun sorumluluğuyla biz yattık kalktık, erken uyandık, işte duş olmayan marinalarda değil, dalga kıranlarda, barınaklarda konakladık. Başka türlü bir anlamı var benim için bu projenin. Evet, çok teşekkür ediyorum. Rüzgarınız bol olsun. İyi seyirler. Teşekkür ediyoruz.